Hmm, jadi batuk. Enggak, itu tadi barusan batuk. Emang batuk makan apa? Itu Makan apa batuk? akim. Kalau makan es krim batuk ya? Tidur Tidur situ. Kalau makan es krim batuk enggak? ya. Kalau makan permen? Iya. Apa kalau makan permen? Tidur tadi. Gigi sakit. Bolehnya makan apa? Nam nam nam. Kalau nyam boleh. Ya. Kalau makan es? Kim. Makan es krim apa? Bantu. Aduh.